Odya zache, odya zache. Choyamba, mafumu athu nonse, ndithokoze, zikomo kwambiri chifukwa chobwera mwatipasa ulemu. Ambuye akudaliseni. Komanso nonse amene mwafika pano ndi ena amene akubwera, nonse ndikufuna ndikuthokozeni kuti zikomo, zikomo kwambiri. Komanso ndimayiwala nthawi zonse kukuthokozani ma Blacks, ntchito yabwino imene mukugwira. Nyimbo zanu si nyimbo wamba, ndi nyimbo oti ukakhala kuyimvesera imapereka uthenga. Siyang'ana chipani, siyang'ana mpingo, imangoyang'ana munthu. Mulungu akudaliseni, zikomo kwambiri. Nkhani imene ili pano, mafumu muli pano, anyamata ndi asungwana, nkhani ili pano ndi nkhani yokhuza munthu ndi dziko lake, yokhuza munthu ndi dziko lake, yokhuza munthu ndi dziko lake. Lero munthu akadwala, sikuti wina amamuwuza kuti, "Ah, iwe ukudwala." Amaziwa ndani? Yekha. Ukakhala ndi njala, umaziwa wekha kuti uli ndi chani. Kodi uli ndi njala? Sungamuuze nzako kuti, "Iwe, tiye ukadye, uli ndi njala iwe, iwe ukadye." Ungatero? Ngati aliyense amaziwa yekha kuti ndili ndi njala. Munthu aliyense amene ali pano aziwe kuti Mulungu anamulenga kuti akhale mfulu weniweni mu dziko lake, mfulu weniweni mu dziko lake. Koma chifukwa cha zochitachita za ife amene timakhala ku mipando, zapezeka kuti anthu amaufulu awowa ufuluwo alibe. Ngati munthu ulibe chakudya pakhomo pako, iwe ndiwe kapolo, iwe ndiwe kapolo. Unganyade ngati ulibe chakudya, ndiwe kapolo, chifukwa ugwira ntchito zochititsa manyazi, uyimba nyimbo zosafuna kuyimba, uthamangira anthu osafuna kuwathamangira. Ukufuna kutani kodi? Kudya. Ndikuti ngati ulibe chakudya, iwe ndiwe kapolo. Uvina nyimbo zimene sufuna kuvina, uthamangira anthu amene sufuna kuwathamangira, uyimbira anthu amene sufuna kuwayimbira, upezeka malo sufuna kukhalapo. Ulibe kusankha. Njala ni nkhondo, ndiye ufuna udye, ukhale ndi moyo. Ichi ndi chimene ineyo monga vice president ndaona kuti ayi, sikulakwisa kokha kumene tikuchita, koma ndi uchimo, chifukwa anthu onsenu muli apa, mwini wake ndi Mulungu wakumwamba. Nonse muli apa, mwini wake ndi Mulungu wakumwamba. Ntchito zoti inu zizikuyenderani, mukhale ndi chakudya, ntchitozo zili ndi ifeyo. Mukakagula shuga, msonkho timatenga ndi ifeyo. Mukagula mchere, msonkho timatenga ndi ifeyo. Mukagula mabero, msonkho timatenga ndi ifeyo akumipando. Cholinga chake ndi chani? Chonena kuti tiyang'anire anthu aku Malawi kuno. Koma zikuchitika nachi, ife amene tili ndi mipando, kuti tiziwe kuti ukamayenda ndi mwana mkazi olo munthu ovutika, amakhala pasogolo, iwe umakhala mbuyo, kuti ngati pali galu kapena zifwamba umuteteze. Sumatenga chimene umachikondacho ndikuchiyika kumbuyo, iyo ndikusogola. Uli ndi mkazi wako wokongola, iwe uli pasogolo, iye ali mbuyo. Atamutenga umuona? Atamutenga umuona? Umamusiya kutiko? Kuti aliyense akati amugwire, uthane naye, chifukwa ndi wako, ukudya zako, ulibe chani kodi? Nonse muli pano, chingakhale kuli njala, chingakhale kuli njala, aliyense wamwa madzi, kawadya mbatata, kaya ni masawu, kandi chani, mwadya zanu, mulibe mulandu. Mwadya za boma? Mwadya za chipani? Pano mutapangana nonse kuti, "Iyi zuwa, tatopa, tifa tizipita," ningakumangeni? Mwadya za ine? Mwadya zanu, mulibe chani kodi? Mulibe mulandu. Nonse, aliyense pano, musaope nsalu ya chipani, musaope T-shirt ya chipani, musaope munthu kufula uli kuzikubudusa tipase voti. Muope chikumbumtima chanu. Aliyense aope chikumbumtima chake. Nthawi ino, ngati mukufuna kuti dziko la Malawi lisinthe, mwezi umodzi siutha, mulisintha, mulisintha. Koma mukapanga masewera ndikuti iya, chipani chathu ndi chomwechi, timavotera ichichi, zaka 5 mukhala mukudandaula, mitengo imangokwera ngati yasuta chamba, mukhala mukudandaula chakudya palibe, mukhala mukudandaula. Anyamata, anyamata, dziko lindilawo. Mulungu kapena ife anthu timadandaula kwambiri mnyamata akamwalira. Iyi tikhala bwanji? Atsogoleri amawo apita. Chifukwa eni dziko ndi ndani kodi? Anyamata. Ngati pali mtsogoleri wabwino, number 1 choti achite, anyamata a mdziko aphunzire, anyamata a mdziko akhale ndi ndalama. Kulikonse mukapita, maiko ena aliwonse, kungoyima mbali mwa msewu, osapita kutali, mungoyima mbali mwa msewu ku South Africa, Botswana, Tanzania, mukangoyima mbali mwa msewu, mukaone amene akukweza maiko amene wowo ndi ndani? Anyamata. Vu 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 vu, nyamata satopa. Kansala uyu wandiuza, munanena kuti nsalu zibwera kuno, kuli njala, ntabwera kumudi afuna ndimuuze kuti thamanga ubwere. Ndi nyamata. Koma akakhala wamkulu kuti wakalamba, zoti ndamuuza wamva, pali zinthu ziwiri: amveserere matenda ache, amveserere matenda ache. Munthu wamkulu kumuuza kuti ambuye, kwabwera anthu, amati mukawauze atani kodi? Abwere. Chifukwa choti azuke pali iyepo ndi project, kuti azuke ndi project. Amaganizira, ndizuke, kodi ndikazuka fupa litapweteke ndiliti? Kodi ndikazuka ndizuka bwinobwino? Sikuti tu walakwa, koma Mulungu anatilenga kuti tikhale ana, tikhale achinyamata, tikhale akulu, tikalambe, tife, akatiweruze basi. Ndiyeno achinyamata mdziko lonse la Malawi, kuyambira ku Nsanje kuno kukafika ku Chitipa, ndi golide wa Malawi. Wophunzira, wosaphunzira, ndi golide wa Malawi. Anyamata ambiri akupanga zosakhala bwino. Chifukwa chani? Taalakwira. Tikupasani ndalama za ngongole, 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 kungosanduka ndakatulo, ngongoleyo wosalandira. Ndiye mmadabwa kuti chisankho chikayandikira, zambiri zabwino zimayamba kubwera. Chisankho chikayandikira, ndimene ndimauza anzanu kunena kuti iweyo mkazi wako zuwa lonseli ungontukwana, ulibe naye ntchito, umangontukwana zuwa lonseli, kwada usiku, maiye, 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 maiye. Pali nzeru? Masana onsewu amuzunza. Lero anthu avutika ndi zambirimbiri. Amalawi lero akoma yagundika, maiye, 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 kufuna voti. Osamafuna voti chifukwa akufuna mpando, iyayi. Ubale pakati pa mabwana kapena ku mipando ndi anthu awo, ine sindikanayima pano, sindikanabwera pano kuchoka komwe ku Lilongwe, ku Blantyre, kumazatiya ndivotereni ineyo popanda chifukwa. Chifukwa pali ine pano ndi vice president, nagwiranso ntchito ku ADRA, nditha kupuma kumapanga zanga zina ndi zina, anthu samandivutisa. Koma ndapeza kuti zaona ine ndili mboma, sindingakhale chete. Zaona ine sindingakhale chete. Kamuzu Banda, Kamuzu, nditapita ku England ine ndikupanga maphunziro anga a PhD, namuyang'ana mzungu amene amamuzuwa Kamuzu Banda. Napanganso filimu ya Kamuzu ku England komweko. Ndinamufunsa, Kamuzu amaganiza bwanji? Akuti kuchoka kumeneko ku England, Kamuzu tu ku Liverpool ndi madera ena amalipirira anthu ovutika komweko, iye ali dokotala. Anthu ovutika kwa azunguko amalipirira iyeyo, iye ali dokotala, kuwalipirira kuti alandire mankhwala. Chikondi ndi anthu. Ndiye anati, "Ndikupangira izi anthu uko, anthu akwathu ku Nyasaland akuzunzika." Anasiya zonse, wolemera, kubwera kuno. Muone zimene anamanga, muone zimene anamanga. Ndiye anadziwa kunena kuti, "Oh, ndafika ine kuno, ena afuna azindisokoneza, aziba ndalama za boma, amango amanga, ena azikhala ulesi, amachosa ntchito." Zambiri zabwino zimene akuluwo amachita tinazisiya. Anthu okuba mboma kumangoasekerera, osamanga. Anthu ndikumasauka, aulesi kupita ku ntchito kwe kwe kwe, ngati ntchito ndi ambuye ache. 10 koloko apita ku ntchito. Iyayi, dziko lino musanamizidwe, ndi losavuta kuliyendesa. Ndine vice president. Losavuta kuliyendesa, losavuta kuwapanga Amalawi kuona kuti tili nazo. Aleluya! Tilibe, Mulungu atipasa. Osati tilibe, atibera. Iyayi, dziko lino ndilosavuta kuliyendesa ukaloweramo mdzikomo, mbomamo. Chinthu chimodzi, chinthu chimodzi ndikulankhula, muyang'ane chipani cha Odya Zake Alibe Mulandu. Nanena kuti ukafuna kusuka ndiwo, umazisuka usanaziphike. Sumasuka ndiwo utaziphika, waziphikaphika kale, kena kuzivule muzisuka. Sizimatheka, sizimatheka kusuka ndiwo utaziphika. Nkona lero zipani zonse muziyang'ane, muchiyang'ane chipani ichi, kuchisuzumira, mulibe akuba umu, umu mulibe akuba umu, umu mulibe akuba umu. Ndiye ngati musiya kwachosa pakali pano, musanalowe mboma, mufuna amene nkhope za anthu akubazo mulowe nazo mboma, likakhala bwino bomalo? Likakhala bwino? Nkona ineyo Odya Zake Alibe Mulandu, ndine president wa Odya Zake Alibe Mulandu. Pakati ponsepa nasesa, ndilibe aliyense, ndinawo atatu okha. Simpeza mayina akuluakulu mu chipani cha Odya Zake Alibe Mulandu. Ndineyo apa nasesa. Ndikupanga chani? Ndikugwira ntchito ndi anthu akumuzi. Ozagwira ntchito apa si amene andithandiza kampeni, chifukwa amavuta. "Ah bwana, ineyo ndakuthandizani kampeni, ndiye ine ma contract awa mundipase. Iyi anangatu nafa bulu ana, anangawa mwalembe ntchito." Zimenezo mupeza amene akuthamangathamanga mapanga makampeni agadakaye maudindo. Iyo zakhala nduna yakuti nayenso alongo anga ana inu musadandaule, ndikalowa ndikutengani. Ndiye mupeza kuti president akalowa mboma, nduna zake zikutenga zukulu, zikutenga alamu awo, zikutenga chani, ati kuzipepesa, kuzipepesa. Ndalamazo ndi zanu, Odya Zake. Nkona Odya Zake Alibe Mulandu sakupanga lonjezo ndi wina aliyense wa Odya Zake kuti ampasa udindo. Ayi, ozagwira mmene momo ndi okhawo. My government, aku DPP amene ndimaona kuti uyo uyo ndi wanzeru, nzatenga, khalapa. Amene ali a UDF anzeru, iwe iwe khalapa. A MCP anzeru, iwe iwe khalapa. APP, dziko lindi lathu. Koma zomati ukalowa mboma chipani chako chokhacho basi, ukati uyu mukuba onsewo, iwe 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 inu, dziko lii national team, national team akapita kupanga national team yeniyeni, kuti coach afuna atenge national team ya mphamvu, amakatenga ku Bullets, Maule, Manoma, Silver, Civo, ku Tigers, ku kudedza. Amatenga dziko lonse, cream of the cream, kuti ayendese chani kodi? Timu ya mpira. Ndiye amasewera mpira podziwa kuti tatenga mbendera ya chani kodi? Ya Malawi. Koma onsewo, kungotenga onsewo akumulanje kwathu kwa Golden, "Tiyeni mukasewere mpira," 10 0, 12 0. Watenga abale ako. Mbendera ya Malawi, mbendera ya Malawi, oyimirira si mtundu umodzi, oyimirira si chipani chimodzi. Sizingatheke kuti chipani chimodzi akhale anzeru okhaokha. Muzipani mwinamu sikuti onse ndi oyipa, muli anthu anzeru. Osati si chipani chathu chimene chocho, kungotenga zovunda za chipani chako, abwino a chipani china usatenga. Dzikoli si lathu, nditandani kodi? La Mulungu. Ndiye ine mukandipasa vote pa 16, muzaona dziko limene muzati, "Eha, dziko lija ndiliti kodi? Ndi limeneli." Lero anthu akunyamuka nyumba mwawo, iyi kodi abale, ufa watha kale. Mukati ufa watha, Bambo amayankha, ndalama izi kapereseni wina. Kale, masiku ano akati ufa watha, amapitirizanso ndi chimanga chomwe. Ufa watha ndi chimanga chomwe. Kale mukati ufa watha, amati chani? Kapereseni. Chimanga 65,000 per bag, 85, angagule ndani? Ali pa ntchito ni ndani? Ayi, zili ngati kumuuza mwana wang'ono, pita mnyanjamo ukagwire nsomba, ufuna umuphetu abwerako. Ndiye ine timangoti, koma Mulungu ndi wabwino kukuonani muli chonchi, kuti anthu awawa akudya chani? Mmene dziko lathiniramu, anthu awawa akukhala bwanji? Nkuona kuti Mulungu amasamalira anthu ache. Mmene adyesera mpheta muthengo, amadyesanso anthu ake. Pakali pano anthu Amalawi angokhala moyo ngati wanyama, osamaliridwa ndi Mulungu wawo. Dziko lino, amayi ndi abambo, ndi lanu. Musatengeke ndi zipani, musatengeke ndi zipani kuti, oh, chipani ichi chine chipani changa, chipani ichi ndi chipani changa, sindingasinthe. Iyayi, utha kukhala ndi mtengo wabwino wokongola wa mango pakhomo pako, mopanda mango. Ukwera, ukwera uzikotchola chani? Pali mitengo ina yabwino, sungakwere mulibe mango. Upeza kamtengo ina kakang'ono muli mango tho, ukwera utiwo wa mangowo? Osafera fungo, mufere zimene inu zitakupindulireni. Ana sukulu apite ku sukulu. Akasankhidwa bwana, kusankhidwa bambo osakondwa, akuopa fees. Mwana wasankhidwa, moti azisamakala kuti mwana wanga wasankhidwa, ali khuma. Ah, inu, mwana wasankhidwa, ayi, fees. Muziliyang'ana dziko kuti likupita kutiko. Kale mwana akasankhidwa kumakhala chisangalalo, anthu kuvina, koma lero mwana akasankhidwa anthu kulira, akuopa kuti mwana asankhidwa. Dziko likupita kuti? Dziko chaka ndi chaka likukankhiridwa kumphanga la umphawi. Ine ndili komweko, sindikunena podana ndi munthu kapena kutiza munthu, koma ndikungokuwuzani zimene zilipo, kuti dziko ili ndilofuna kuwomboledwa. Tikapanda kutero, 2030 mundivomereza, wina azayima pano ndikumakuwuzani, tikupasani chimanga, zomwezi za chaka chinozi 2030 zidzachitika. Ngati dziko mukulifuna likhale lanu, mukavote mwanzeru. Nonse muli pano, mwana akadwala simpita naye kuchipani pokavota. Iyi ife a area yakuti yakuti tagwirizana pa area, tikavote kwakuti kwakuti. Njala ikakukanthani, mmapita ku area? Mwana akadwala, mmapita ku area? Area yovuta, area yeniyeni yoti mukakambirane tivota bwanji, ndi mbanja mwanu, chifukwa zonse zonunkha zokoma zili mutikodi mbanja mwanu. Akazanga, mukuona dzikoli, mwamva zija, inu ndi ine, area yathu nditi ndi inoyi, tikavote. Abale ndi alongo, ineyo ndikufunirani mafuno abwino. Mulungu akudaliseni, akupaseni thanzi, akupaseni kudziwa. Tsiku lokavota, chikumbumtima chanu, chikumbumtima chanu, osathamangira chipani, muthamangire chikumbumtima chanu. Mukavota mmene anenera apopo, 2025 16 September, koma kwana October, November, muzayimbirana mafoni nokhanokha: "I, taonani, mwamva, mwamva, mwamva." Maiko zimatheka. Magufuli atatenga dziko la Tanzania, akulankhula anthu ali, a akunama, akunama. Atangolitenga Tanzania, si pano tu, pakali pano Tanzania si pano. Zimayendera mtsogoleri kuti yayi, si ine koma anthu awawa, zimangoti pa kusintha kwake. Ife ku Malawi tingolira mpaka na lero, tingolira mpaka na Tanzania ikudusa, Zambia ikudusa, Mozambiki ikudusa, tasala tokhatu. Simukapeza maiko anzathuwo anya muli chonchi kuthamangira wandale, hey, bwana omwewo, bwana omwewo, akudabwa kuti, ah, akwa bwanji? Muzidya zanu, muzidya zanu, musapusitsidwe ndi bwana omwewo. Iye amakadya uko ndi ana ake ndi akazi ache. Ana akafuna kuwaphunzitsa apita kunja. Inu, bwana omwewo, bwana omwewo. Mukamapita, mwana, "Adadi, mwandibwezera chani?" "Achoka iwe." Ndikukuwuzani mawu awa. Ambuye akudaliseni, akupaseni thanzi labwino, mavuto anu achepese. 2025 pa 16 ndi pamene muzafuule kumwamba kuti talisintha, tione zimene mwatikonzera. Ambuye akudaliseni. Zikomo kwambiri.